50 लाख रांनि Phekjaknai Phensedyl tei Eskof manjakmani partimungni salchibrini yagulo paithago drugs Baniya Khlainai Sanjit Debno arrest Khlaikha Bisramganj thanani police. Drugs Baniya Khlainai Sanjit Debno mani angai bini nogo Phekjaknai kop sirap manjakmani salono bihik sipra Debno arrest khlaimani police. Partimungni salchibrini yagulo Bisramganj thanani police ni yago romjakha drugs Baniya Khlainai Sanjit Deb bini nog Bisramganj thanani sesuri maini siletia mura amsayo. Phekjakok to mane Bisramganj thanani usi Subemel Debnat cha Tripura Sipahijola nukakar amsari laharo Sanjit Debno romkha hanai saka Simon Khlaikha 21 April Phekjakok to mane Bisramganj thanani police tei tiasa jawandok sesuri maini siletia mura amsani Sanjit Debni nogo red khlaimani aro red khlai manjakha 50 lakh rangni Phekjaknai Phensedyl tei Eskof fiaba police thangmani der mankheno khari thangka nokni nokphang abun yagluno Phekjaknai mani khani logyo nokphang Sanjit Debni bihik sipra Debno bo romuitu bukha Bisramganj thanani police abun yaglo 22 April dorbar nogoti samani police aro dorbar nog dagi mungrekha along nogo tonani bagai tabuk sakfano yogya ko bihik a party mungo khorungjak tongmani bwsai Sanjit Deb Paithausa Tripura party mungo kharjak Sanjit Debno romkha Bisramganj thanani police abun yaglono saltamni police remand sanai dorbar nogoti saka hanai saka Bisramganj thanani usi Sunirmal Debnat fiaba party mungo manjakmani phekmuni mani khainirok Sanjit sipra Debni hanai sawai mano amsani lukurong simi chengai police rok borno sumguni mani yaglo kubikok saimanai tei a drugs Baniya Khlainai ni nokphang sabo saimanai hini bo saka Bisramganj thanani usi awai party mungo krungsa proksapor yoglak ni bo saka Bisramganj thanani police Bureau Report, Chini Khorang.